Ja znam, braćo i sestre, da će mnogi reći, opet puno pričaš, svađaš nas, moramo da vladamo, da se mirimo, moramo da vodimo ovu državu evropskim putem prosperiteta. Ali naša mlada braća koja vladaju ovom zemljom moraju da znaju da pored ekonomije i stomaka postoji nešto važnije, a to je istorija, to je svetinja, to je istina, braćo i sestre. Mogu se oni ograđivati od nas, mogu nas napadati, ali mi nikad ne smijemo sakriti istinu. Jer ako vi, koji ste one noći zasijali na nebu, ugasite svoju svjetlost zbog tame da bi se u nju uklopili, opet vršeći relativizaciju dobra i zla, onda će ovaj svijet vratiti se u tamu i vi koji ste so ovoga svijeta, ako se povučete i obljutavit će zemlja jer neće imati duhovnog konzervansa. Zato smo dužni, braćo i sestre, da čuvamo istinu, obraz i riječ, a mi smo riječ dali, da svetinju dati neće.